ya ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Mfashe umwanya mutoya wo gushimira abagize Nibature, abatazi Nibature n'itsinda ry'abanyamasengesho bari ahatandukanye ku migabane ine, bigizwe n'ibihugu byinshi. Mfashe umwanya mutoya wo kubashimira ku mirimo mukora, ku rukundo mugaragaza, dushingiye ku rubanza cyangwa se ibirori by'umushumba Revera Pasiteri Damien Rutegeranya wakoze ubukwe ku wa gatandatu ushize tariki 31 z'ukwezi kwa munani. Turabashimiye by'umwihariko mwakoze inshingano zanyu, mwaratwerereye, mwarabibonye ibikorwa bitandukanye. Umuntu wese wakoze, Imana ya Isiraheli ihemba ibahereze imigisha. Nongeye nshimira abahagarariye ibihugu cyangwa se imigabane, ari bo abadimini b'amatsinda atandukanye. Dufatiye ko ku migabane ibihugu bingahe: Amerika, Canada, Congo, u Rwanda, Suède, Norvège, Hollande, Belgique, France n'ahandi hose. Ababashije gukorodona intwererano, Imana ibaheze imigisha muri iyi si. Imana ibaheze imigisha. Imirimo dukorera mu isi niyo izaduherekeza, kandi ibyo dukora tuzabihemberwa uko ijambo ry'Imana rivuga. Reka nongere nshimire itsinda ry'ihuriro Nibature mu Rwanda. Mukora ibikorwa by'indashyikirwa byiza by'urukundo, z'ubwitange, mugatanga umwanya, mugatanga amafaranga, mugatanga n'amamodokari kugira ngo uriya mwene data ufite urubanza mumugereho. Ni uhereye umwaka ushize mwagiye mukora ibikorwa byinshi bitandukanye, mwasuye abarwayi, mwabaye ku makwe atandukanye, mwaritabiriye. Gukorera hamwe kwanyu ni umugisha. Niba turi mu Rwanda, duhereye ku bashumba tukamanuka ku bamama, abapapa, abaririmbyi babarimwo, abayobozi babarimwo, Imana ya Isiraheli mukorera ibaheze imigisha. Twabivuga bukeya ariko ni byinshi, kubera kuko mwakoze ibintu byiza, mwaritabiriye, murabibona mu mashusho. Aba bose mubona aha mu mashusho ni abagize umuryango wa Nibature mu Rwanda. Hari n'abandi batari kuri aya mashusho mubona. Aba ni bake mu babashije kuboneka, abandi benshi ntibabonetse kubera impamvu z'ibikorwa bitandukanye n'andi makwe atandukanye bari bahujije gahunda y'amakwe. Ariko ababashije kuboneka, Imana ya Isiraheli mukorera ibaheze imigisha. Reka dushimire umushumba Revera Pasiteri Damien. Mushumba, Imana iguheze imigisha. Rwari urugendo rurerure rw'imyaka utarubaka, ariko turagushimiye ku bikorwa byinshi ugenda ugaragaza
utubwira ijambo ry'Imana umunsi ku munsi, ukorodona itsinda ry'ihuriro niba turi mu Rwanda, n'ibikorwa byinshi byaba mugenda musura hamwe na bagenzi bawe abashumba bagize iri tsinda ry'ihuriro niba turi mu Rwanda. Imana ya Israel mukorera ibaheze imigisha. Madame Nadine, turagushimiye by'umwihariko, tuguhaye kaze mu muryango wa Nibature. Warabyumvishije wa munsi w'ubukwe, ubwo nawe turakwakiriye. Igikurikiraho turavuze ngo Imana ya Israel mukorera ibaheze imigisha. Reka twongere dushimire abamama, Imana ibaheze imigisha. Dushimiye abapapa, Imana ibaheze imigisha. Abashumba, Imana ibaheze imigisha. Dushimiye n'abantu b'i Muhanga, mwagize neza kuhaba. Mwakoze ibikorwa byinshi bitandukanye, twarabakurikiranaga. Abanyamuhanga, Imana ibaheze imigisha. Itorero Methodiste, Imana ibaheze imigisha. Ababutashe mwese aho muri, turavuze ngo Imana mukorera ibaheze imigisha. Turangije tubifuriza umugisha mu muryango wa Revera Pasiteri Damien. Tugusabiye umugisha, uzabyare hungu na kobwa, muzororoke. Tubifurije umuryango mwiza, tubifurije imigisha. Imana ikomeze ibagure kandi Imana ikomeze ibatize ubuzima. Dushimira ababyeyi ba muzehe na mukecuru, mwagize neza kwihanganira uwo mukingi, ariko kandi ni inshingano z'ababyeyi ku bana, tutworeka kubashimira. Turavuze ngo Imana ya Israel ibaheze imigisha, kuko namwe mwabasabiye umugisha. Dusoje tuvuga ngo abakoze bose, umuntu wese warambuye ukuboko uriyizi, turabafite mu bitabo. Umuntu wese warambuye ukuboko kubwo gushigikira mwene data, kubwo gutabura, Imana ya Israel ibaheze imigisha. Byari kuba byiza wa munsi iyo tubona uburyo bwo gushima, ariko ntibyakunze kubera tekinoloji. Ariko uyu munsi wa none dukoresheje audio dushimira abagize itsinda rya Nibature hose mu bihugu bitandukanye, cyane cyane abo mu Rwanda. Mwese mwarahagurutse muragenda mugera mu rugo, hari abaharaye, hari abahiriwe, hari abavuye ijoro. Turavuze ngo Imana mukorera bantu b'Imana, Imana ibaheze imigisha. Tubifurije imigisha, tubifurije gukorera hamwe, tubifurije ubumwe, tubifurije kwaguka. Murakoze, Imana iduhane imigisha twese. Amen.